Ke vīkivīkia ʻe he ʻOtua ko e Tamai ʻa hotau ʻEiki ko Sēsū Kalisitō, ko e Tamai foki ʻa e manavaʻofa, mo e ʻOtua ʻo e vaikau ʻosi, ʻa ē ʻoku ne fakafiemālieʻi kitautolu ʻi hotau ngaahi loto mamahi. ʻInisi ʻi he ʻaho ʻo e papitaiso, naʻe talitali ai koe ʻi he matapā ʻo e falelotu, ʻo fakakau koe ʻi he Kalisitiane. ʻAho ni, ʻe talitali pē koe ʻi he matapā ʻo e falelotu. Teuteu koe, ʻo manamanatu lelei ki he ʻapi ko palōmesi maʻa kitautolu. ʻO mou tali, ʻEiki ē, manatuʻi mai au ʻi ho puleʻanga. Ko e ʻEiki ʻa hoku tauhi, ʻikai te u masiva ʻi ha meʻa. ʻOku ne tuku ke u tokoto ʻi he mohu lau maʻuiʻui. ʻOku ne tataki au ki he veʻe vai ʻoku tafetafe mālie. ʻOku ne fakamoʻui ai hoku laumālie. ʻOku ne tataki au ʻi he ngaahi hala ʻo e māʻoniʻoni, koeʻuhi ko hono huafa. Pea neongo ʻeku ʻaʻeva ʻi he kelea ʻo e malumalu ʻo e mate, ʻikai te u manavahē ki ha kovi, he ʻoku ke ʻiate au, ko hoʻo vaʻakau mo hoʻo tokotoko, ʻoku na fakafiemālieʻi au. ʻOku ke teuteu ʻa e kātoanga maʻu meʻatokoni maʻaku, ʻi he ʻao ʻo hoku ngaahi fili. ʻOku ke pani hoku ʻulu ʻaki ʻa e lolo, ʻoku fonu ʻa huohua ʻeku ipu. Ko e moʻoni ʻe muimui ʻiate au ʻa e lelei mo e ʻaloʻofa, ʻi he ʻaho kotoa pē ʻeku moʻui. Pea ko hoku ʻapi ʻa e fale ʻo e ʻEiki ʻOtua ʻo lauikuonga. Tauange ke ʻafio ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. Tau lotu. ʻAlā Tamai, ʻoku mau tuku atu homau tokotaha ni ki hoʻo ʻaloʻofa. Naʻa ke ʻofaʻi ange fau lolotonga ʻene kei moʻui ʻi māmani. Pea ko eni kuo ne tauʻatāina mei hono ngaahi haʻahaʻa. ʻOange muʻa kiate ia ʻa e fiefia mo e melino taʻengata. ʻA ia kuo tuku atu ʻa e nofo fakamāmani, tali fiefia ia ki Palataisi. ʻA ia ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha loto mamahi, ʻikai ha tangi pe fakanonoa, ka ko e melino pea mo e fiefia. Fakataha pea mo ho ʻAlo ko Sēsū, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻAmeni. Mālie leva ko eni. Pea ke kimoutolu kāingalotu, falelotu, mo haʻele pē ʻa e misi, falelotu, mo pē ʻa ai, ka hoko pē hono ua misa ʻi he 10. Kātaki ka mou meʻa hifo. Tau fakafetaʻi ʻi heʻetau aʻusia lelei mai e momeniti ko eni. Fakatapu eni ki he fale tapu ʻo e ʻOtua, Malia Tupu ʻImakulata. Fakatapu ki Heʻene ʻAfio, Kingi Tupou Ono, ko e Hau ʻo Tonga, Pilinisesi Pule Pilolevu Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, Nōpele Tuita, Pilinisesi Kalauni Sinaitakala Tukuʻaho, ʻEiki Nōpele Fakafanua, pea mo e houʻeiki. ʻI he tangataʻeiki ʻepisekopō, Soane Patita Katinali Mafi, pehē foki ki he kau pātele. Kiʻi fakatapu mavahe atu pē ki he fahu, pea mo e ongo kāinga, fāmili ʻo e pekia, pea mo e maheni, mo e kāinga kotoa ʻoku tau lōnuku heni. Ko e konga lalahi pē eni ʻo e piokālafi ʻo e pekia, ko ʻAinise Kilinalivoni Tupou-ʻUluiki. ʻOku tau fakataha mai ai he pongipongi ni ko e misa pekia ʻo e faʻē fita ko eni. Ke tau kaungā lotu mo fakafetaʻi maʻana mo hono laumālie, mo e manatua moʻoni mo vahevahe ʻetau fiefia ʻi he meʻaʻofa mo e tāpuaki kuo tau ʻinasi kotoa ai lolotonga ʻene moʻui, pea mo tau kaungā mamahia e mole meiate kitautolu ʻa e faʻē fita ko eni. ʻI heʻetau fakatahataha kotoa mai he pongipongi ni, ʻoku tau pikipikiuma ke fakafetaʻi, ke tau fiefia, ke tau kaungā mamahi, ka kuo ʻomi ai ha fakanonga ki he mamahi, mo tau manatua ʻa e fiefia mo e koloa naʻe tofanga ai e faʻē fita ko eni heʻene moʻui. ʻE fakanounou pē ʻa e piokālafi ʻo ʻAinise, he ko ʻene faleʻi pē ia ki hono hoa ʻofaʻanga he taimi kotoa, kia Lord Sevele. Pea ʻoku pehē ni, "Keep it short and to the point." Naʻe fāʻeleʻi ʻa ʻAinise ʻi he ʻaho 15 ʻo Nōvema ʻo e taʻu 1948. Ko e lahi taha ia ʻi he fānau ʻa Pisila Vaopeau ʻo Pangai Haʻapai, Hihifo mo Kolofoʻou. Naʻe tupu ʻa Vaopeau ia ʻi he ongo mātuʻa ko ʻAkesa Langilangifonua ʻo Kolovai, Foʻui, Havakatolo, Holonga ʻi Vavaʻu, pea mo Sioeli Poʻoi ʻo Pangai Haʻapai, ka ko e tangataʻeiki naʻe ʻi ai hono konga Siu. Ko ʻene tamai ko Sione Malekamu, ko e foha siʻisiʻi taha ʻo e motuʻa ko Samisoni Manu ʻo Haʻano Haʻapai, pea mo ʻEma Luʻisa Lavaki ʻo Kolomotuʻa, pea mo ʻUtui Vavaʻu. Ko e fānau naʻe tupu ai ʻa ʻAinise, naʻa nau toko valu. Naʻe lahi taha pē ʻa ʻAinise. Ko hono ongo tehina ko ʻEma Luʻisa mo Mele Kaufusi. Hoko ai hono fanga tuongaʻane ko Viliami ʻUiha mo Haʻano kuo ne pekia, ko Tēvita Niumataevalu kuo ne pekia, ko ʻAnolo Siale ne kei moʻui pē, Sēmisi Havea kuo ne pekia, pea mo Fehoko Manavahetau, pea mo Lutupi Sesimani, ka naʻe ohi ia ʻe he tuofefine ʻo ʻenau tamai. Ko e pekia eni ʻa ʻAinise ʻoku kei moʻui ʻa ʻene fānau ʻe toko fā. Ko e lahi taha ko Maliana Tohi, hoko ai ʻa Frederick Stephen, Pisila Mafi, pea ko e siʻisiʻi taha ko Rowena Helu. Mo e makapuna ʻe toko valu, mo e makapuna ua tangata ʻe toko tolu. Naʻe ako pē ʻa ʻAinise ʻi he Lautohi Puleʻanga Nukuʻalofa, pea lava ai ke ako māʻolunga ʻo Tonga, maʻu ai e ngaahi faingamālie ako ki Nuʻusila, ki he Epsom High School Girls. Hoko atu ai ki he ʻUnivēsiti ʻo ʻOkalani. Naʻa ne foki mai ki Tonga ni ʻo hoko ko e tokoni sekelitali ki he ʻōfisi ʻo e Palēmia, ʻo ne hoko ai ko e faiongoongo ʻo e Kalonikali Tonga, ko e nusipepa ʻa e puleʻanga naʻe pulusi fakauike. ʻI he taʻu 1971, ko e taʻu fakahisitōlia ia, naʻe monūʻia ai ʻa e kiʻi tangata ko Feleti Sevele. Pea ne ikuna ai e loto ʻo ʻAinise. Pea na faʻu ai e fāmili foʻou ʻi he falelotu tonu pē ko eni ʻoku tatau mai ai ʻa ʻAinise, ʻa Malia Tupu ʻImakulata. Naʻe fai ʻena mali ʻe Pātele Dave Mullins, Pātele Tāvite, ʻi he ʻaho 3 ʻo Siulai ʻo e taʻu 1971. Hili e uike ʻe taha, naʻa na folau ai ki Nuʻusila ke fakaʻosi e ako mataʻitohi ʻo Lord Sevele ki he toketā filōsefa ʻi he ʻUnivēsiti ʻo Canterbury ʻi Christchurch. ʻI ʻAokosi ʻo e taʻu 1973 ne na foki mai ki Tonga ni, he kuo ʻosi fanauʻi ai ʻa Maliana Siʻi. Naʻe kei pēpē. ʻOsi ko ia e ako ʻa e tangataʻeiki ki hono toketā, pea makatuʻunga ʻi he faleʻi ʻa Pīsope Faifekau John Rogers, naʻe tali ai e tuʻutuʻuni ʻa e Kapineti ʻi he tuʻunga ko e Sekelitali Lahi ki he Poate ʻa e Ngaahi Koloa, ʻo hoko atu ai ko e talēkita ʻi he taʻu kakato ʻe nima. Lolotonga e taʻu ʻe nima ko eni, naʻe tokoni ʻaupito ʻa ʻAinise ki he fonua, he naʻe poupou kakato ki he ngāue ʻa Lord Sevele ʻi he poate ki hono māketiʻi e fua e fonua. Naʻe mahuʻinga ʻaupito ki he moʻui ʻa ʻAinise ke ne kau mo tokonia hono fāmili, fakatouʻosi pē ʻene ongo mātuʻa. Naʻe maʻu taimi maʻu pē mo vēkeveke fai mo kumi ivi, tatau ai pē ʻa e feʻamokaki, kae malava hono tokonia ʻa hono fāmili mo hono kāinga, ʻo fuesia e ngaahi fatongia, hangē ko e ngaahi kātoanga mali, ko e ngaahi kātoanga ʻapisia, faiʻaho, pea mo ha toe fiemaʻu pē ke feau ʻa e ngaahi fiemaʻu vivili ʻa e kāinga mo e fāmili. ʻI he kamataʻanga ʻo e taʻu 1978, ne loto mālohi pea sio lōloa ʻa ʻAinise ke poupou ki he palani ʻa hono hoa ʻofaʻanga ki he tohi ngāue ki he Komisoni ʻa e Pasifiki Tonga, e South Pacific Commission ʻi he taimi ko eni, ʻi Noumea ʻi Niu Kaletōnia, ko e taumuʻa fika ʻuluaki pē ke maʻu ha vāhenga ʻoku lelei mo ha kiʻi sēniti ʻoku feʻunga ke langa ʻaki hona ʻapi, he naʻe ʻikai ke feʻunga e kiʻi vāhenga ia ʻi he lolotonga, ka ko e fakaʻamu ki he kahaʻu ʻoku tuʻunuku mai. Naʻe lava lelei e taumuʻa ko eni, pea lolotonga ʻa e taʻu 1984, naʻa na foki mai ai ki Tonga ni ʻi he vaeuanga mālie ʻo e taʻu 1988. ʻI heʻena foki mai ko eni, naʻa nau nofo mo faama pē ʻi hona ʻapi naʻe lisi ʻi ʻUtulau. Pea ko ʻAinise naʻa ne fakalele e faama. Lolotonga ia ʻoku ngāue ʻa hono hoa, Lord Sevele, ko e talēkita ia ʻo e ako ʻa e Katolika ʻi he taʻu kakato ʻe fā. Koeʻuhi ke faingamālie ʻa Pātele Dave Mullins ke tokoni ia ki he komiunitī Tonga ʻi ʻAmelika mo Nuʻusila. Ko e taimi pole mo māfana mo fakafiefia ia ki heʻena moʻui, pea mo e fanga ʻilamutu tangata mo e fefine ʻe toko 15, fakatouʻosi mei hona ongo fāmili, pea mo Grandmother Vao Peau ʻa Tāufaʻāhau, mo maʻu ai ha moʻui ʻoku fiefia mo fakamāfana. ʻI he taʻu nai ʻe 20 hoko mai ai, ko ʻena moʻui naʻe hoko atu ai pē ki hono fakalele mo puleʻaki ʻa ʻena ngoue mo e faama ʻo e fanga monumanu, ke fakatau atu ki muli mo e fakatau fakalotofonua. Naʻe toe hoko foki ʻa ʻAinise ko e konisela fakalāngilangi ʻo e Puleʻanga Falanisē. Pea toe tānaki atu ki ai, ko e ngāue fakaʻaho ki hono ngāueʻi, akoʻi, ko e fuʻu fānau naʻe ʻiloa pē ko e dozen plus. Mo e ngaahi ngāue ʻi he komiunitī, tokoni ki he kakai fefine, ngaahi kulupu ʻo e kakai fefine. Ko ʻAinise, naʻe hoko ia ko e muʻaki ʻi he founding chairperson ʻo e Board of Directors ʻa e Maudie Tonga Trust. Ko e founding chairperson ʻo e Catholic Women's League. Pea mo e mēmipa kakato mo hokohoko ʻo e Divine Mercy mo e Maʻufanga Women's League ʻo aʻu pē ki heʻene pekia. Ko e lēsoni laulōtaha mo tolonga kiate kimautolu, ko ʻene tokanga ki he moʻui lelei, moʻui lōtolu ʻa hono hoa ʻofaʻanga. Naʻe ʻikai ke toe fakamuʻomuʻanima ʻene tokanga ko ia, ko ʻene tokanga kakato ia. Naʻe sio mata pē fānau mo kimautolu kotoa ʻi ʻi heʻene ʻofa tō matakakano mo e tauhi ʻo ʻena fuakava mali. Pea mo akonekina ai pē kimautolu ʻa e dozen plus, ke mau talangofua kakato mo fakaʻapaʻapa kiate kinaua. Ko e lotu mo e tui mālohi loloto ʻa ʻAinise, mei heʻene lau maʻu pē ʻa e Lōsalio mo e Devotion to Divine Mercy, pea pehē foki ki heʻene fānau. Naʻe ʻi ai foki hona hingoa pē naʻe maʻu ʻaki he makapuna mo e fānau, ko Papa mo Mama. Koeʻuhi pē ko ʻena tauhi naʻe fai, naʻe ʻikai ke toe fakangatangata. Ko ʻenau lea ē ʻa e fānau: Papa, mau sio ʻoku kiʻi moʻoni ange lotu, pea mo mālohi ange e tui ʻa Mama ʻiate koe. Ko e tali ʻa Papa: ʻIo, ʻoku mou moʻoni. Ko ʻene tui mo ʻene mateaki mo e lotu ʻoku mālohi fau, ʻoku loloto, pea ʻoku māfana, pea ʻoku ʻikai ke fuʻu mālohi mo mateaki pehē ʻa ʻeku tui. Ko e meʻa ia naʻa ku fili ai hoʻomou faʻē. Ko e tokotaha ne u ʻilo ʻe tokoni ofi mo tokoni lahi kiate au, pea ko e tokotaha te ne tataki mo fakahā ʻa e hala mo e lelei kiate kimoutolu. ʻI he fakakaukau ko ia, ne hoko atu e moʻui, ne na hoko atu ki he pisinisi hono fakatau mai ʻa e falekoloa ko ia Morris Hedstrom Limited. Pea hū ai ʻa Lord Sevele ki he Fale Alea ʻo Tonga. Ka naʻe ʻikai te ne mei aʻusia ʻa e ngaahi taumuʻa ko eni, ka ko ʻena tuʻu fakataha mo e poupou ki ai ʻa Mama. Ko kimautolu kotoa ne mahino ʻa e konga Siu ʻo ʻAinise, he tukufakaholo ʻa e tōʻonga faka-Siu, pea ne fuʻu ʻaonga ʻaupito ia ki hono tānaki pea mo e tokoni. He ko ʻena tuʻu ʻi he taimi ko ia ko e ʻEiki Palēmia ʻo e fonua, ʻa Lord Sevele. Naʻe ʻikai mei malava ʻo aʻusia, ka naʻe ʻikai ʻa e ʻofa mo e tokangaekina mo e tauhi ʻa ʻAinise. Ko e fuakava mali ʻa Mama mo Papa, ʻena ʻofa mo e mateaki ki heʻena mali, mo ʻena ʻofa ki hona ʻOtua, ko e guiding angel, maama mo e tāpuaki, ke tataki ʻaki kinautolu ke maʻu ha nonga mo ha fiefia, mo e māfana ʻo e ʻofa. Mama, ke ke toka ʻi he nonga ʻa e ʻEiki. Tuʻa ʻofa atu. Kātaki ka mou meʻa hake ā ki ʻolunga. ʻI he huafa ʻo e Tamai, pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tauange ke ʻafio ai pē ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. Mau kilikili fatongia ʻo lototonga. Fakafetaʻi ʻoku laumālie, ʻoku fakalako e fua lelei ʻa Kingi Tupou Ono, kae ʻumaʻā Kuini Nanasipauʻu mo hona fale. Matafi e Tonga pea huelo mai ʻo malama ki he kakato e ngingila e taʻahine, ka ko e Faʻē Tapu ko Malia, Tupu ʻImakulata. Fakafetaʻi atu ʻoku ke ʻafio ʻi heni kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini. Pea ʻoku ou kole fakamolemole ke u unga atu pē mo fakamalumalu he kakato e tala e fonua mo e lotu ʻa houʻeiki, haʻa matāpule, haʻa taki lotu, mo e ngaahi tuʻunga kotoa ʻoku fakatapua he tala e Tonga pea mo e lotu. Fiefia ai ki loto fale ʻo Lord Sevele, ʻo hangē ko e piokalafi ʻo Lady ʻAinise Kilinalivoni Tupouluiki Sevele, naʻa na hoko ko e mēmipa kōmunio ʻi he kiʻi kāingalotu ko eni kuo Matafia ʻe Tonga, pea fiefia ai ʻa e loto fale ʻo e mamahi ʻo hāʻele mai ʻi he pongipongi ni. Ke tau kāfataha ʻi he kole ʻa e meesi, pea tautapa ki he fai manavaʻofa ke meesi mai maʻa ʻAinise ʻi he puleʻanga fakahēvani naʻe fakatetuʻa ki ai ʻa ʻene moʻui he fonongaʻanga ʻo taimi, kae ʻumaʻā kitautolu hono kotoa pē ko e kau Kalisitiane ʻo Tonga. Ko e ʻuhinga ia ʻo e fakataha ni, ka ko e ʻunuʻunu ʻa e fānau ke tangi ki heʻenau tamai, ʻenau fai kātoanga he leʻo ʻo e ngaahi folofola, tala maheʻa ka ko e talaʻofa mo e tuʻamelie ʻa e folofola māʻoniʻoni ʻa hotau ʻEiki, kae ʻumaʻā ʻene tēpile fakaʻeukalisia naʻe kau ai ʻa e kaunanga ni, ʻa e faʻē fita ni, ʻa e kui, ʻi he tō ʻinasi mei he pakipaki ʻo e mā. ʻO tau kole ai mo hapai hake hono laumālie, pea ko e ʻuhinga ia e kātoanga ʻi litusia ʻo e pongipongi ko eni. ʻE meʻa vaivai pē ʻa Lady ʻAinise Sevele, ʻo hangē pē ko koe mo au. Ka tau kole muʻa e meesi ʻa ʻetau Tamai fakahēvani maʻana, kae ʻumaʻā kitaua ʻoku kei hoko atu e fai fononga ʻi taimi, kae taau ʻetau kau ʻi he kātoanga ʻa e ʻEiki. ʻOku ou veteki ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻoku angahala ʻaupito ʻi hoku loto, mo hoku ngutu, mo e ngāue. Ko e taʻefai ʻa e fatongia naʻe totonu ke u fai. ʻIo, ʻoku ou angahala, he ko ʻeku angakovi, ko ʻeku angakovi, ko ʻeku pē ia angakovi. Ko ia ʻoku ou kole kia Sangata Malia ke tāupoʻou ai pē, mo e kau ʻāngelo, kau sangata tofu pē, pea mo kimoutolu foki kāinga, ʻoku ou hūfia au ki he ʻEiki ko hotau ʻOtua. Fakatauange ke hifo mai ʻa e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua Māfimafi, ke ne fakamolemole kitautolu mei heʻetau ngaahi angahala, ka ne tataki atu kitautolu ki he moʻui ʻoku taʻengata. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, naʻa ke ngaohi e faaitaha ʻo e tangata mo e fefine, ko e fakaʻilonga ʻo e taha ʻa Kilisitō mo e Siasi. ʻA e ngaahi fofonga ka ke tuku mai muʻa, ʻEiki, ʻa e meesi pea mo e melino taʻengata, ʻi hoʻo kaunanga kuo ke ui, Lady ʻAinise Kilinalivoni Tupou ʻUluiki Sevele. Naʻa ne kītaki ki hono fuofua vokasio ko e ui, ke ne hoko ko e uaifi, ko e faʻē, ke ne tōnunga ai ki hoʻo ui. Fakatauange ko ʻene ngaahi toʻo fatongia mo ʻene ngaahi ngāue ʻi māmani, ʻe fakahoungaʻi ʻe he ʻAfiona ʻi hēvani. Hangai fofonga hifo kia kimautolu ni, mo e fāmili tonu, kei hoko atu e fononga ʻi taimi, ke mau fakatuʻamelie ki hoʻo meesi taʻengata. Mau kole eni he huafa ʻo Sēsū Kalisito, ko homau ʻEiki. ʻUluaki ʻo e folofola, Maika vahe 7. Ka ko au, te u fakasio atu he haʻu ʻa e ʻOtua. Te u nofoʻaki tali ki hoku ʻOtua fakamoʻuiʻanga. ʻE ongoʻi au ʻe hoku ʻOtua. ʻOua te ke fiefia ʻiate au, ʻe hoku fili. He neongo te u tō, te u toe tuʻu. Neongo te u nofo ʻi he poʻuli, te u maʻu ʻa e ʻOtua ko ʻeku maama. Te u fuesia ʻa e tuputāmaki ʻa e ʻOtua, he kuo angahala kiate ia. Kae ʻoua te ne taukapoʻi ʻeku meʻa, ʻo fakaai ʻeku totonu. Te ne fakahū au ki tuʻa ki he maama, te u sio ki heʻene fakatonuhia. Ko e folofola tonu ia ʻa e ʻEiki. Saame fetaliaki, Saame 88. hono ua ʻo e folofola, Loma vahe 8. He ʻilonga kinautolu ʻoku tākiekina ʻe he Laumālie ʻo e ʻOtua, ko kinautolu ia ʻa e ngaahi foha ʻo e ʻOtua. He talaʻehā naʻa mou maʻu ha laumālie anga pōpula, ke mou foki ʻaki ki he manavahē, ka naʻa mou maʻu ʻa e laumālie anga fakatamaohi, pea ʻi he tau ʻiate ia ʻoku tau kalanga, ʻApā Tamai. Ko e Laumālie ʻoku ne kaungā fakamoʻoni ʻe ia mo hotau laumālie ʻo pehē, ko e fānau ʻa e ʻOtua ʻa kitautolu. Pea kapau ko e fānau, tā ko e ngaahi ʻea foki. Ko e ngaahi ʻea ʻo e ʻOtua, pea kaungā ʻea mo Kilisto. ʻO kapau ā ʻoku tau kaungā mamahi mo ia, ka tau kaungā hakeakiʻi foki mo ia. Seuke, ʻoku te pehē, ko e ngaahi mamahi ʻo e taimi ni, ʻoku ʻikai kākākunga ke tatau mo e langilangi ʻoku ʻene ke fakaʻea mai ʻo ʻai kiate kitautolu. ʻIo, ko e ʻamanaki tuʻu ʻa natula, ʻoku ne nofo ʻaki tali ki he fakaʻea ʻo e ngaahi foha ʻo e ʻOtua. He naʻe fakamoʻulaloa ʻa natula ki he muna, kae talaʻehai ko hono loto. Ka koeʻuhi ko ia naʻa ne fai ʻa e fakamoʻulaloa, ka naʻe tuku ke ne ʻamanaki pē ʻo pehē, naʻa mo ia ʻa natula ʻe faifai pea fakaʻataʻatā mei heʻene pōpula ki he ʻauha, kae fakahoko ua ki he tauʻatāina fakalangi ʻa e fānau ʻa e ʻOtua. Seuke, ʻoku tau lau ʻilo pē ʻoku fai ʻo aʻu ki he taimi ni ʻa e fetoʻeaki mo e langā ʻa natula kātoa. Pea talaʻehai, ko ia pē, ka naʻa mo kitaua, neongo ʻoku ta maʻu ʻa e fua tapu ʻo e Laumālie, ka ʻoku ta toe loto kitaua foki ke talitali ke fakakakato ʻo e ohi, ʻa ia ko e huhuʻi ʻa hotau sino. Ko e folofola tonu ia ʻa e ʻEiki. Tokateu e ongoongolelei. Ko hotau ʻapi moʻoni ʻoku ʻi hēvani, pea ko e liuaki mai ʻa Sēsū Kilisto, ʻa ia ʻoku tau fakaʻanaua ki ai, ʻe hāʻele mai mei hēvani ke fakahaofi kitautolu. Tauange ke ʻafio ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. Ko e konga eni mei he ongoongolelei toputapu ʻi hono tohi ʻe Sione. Sione ko hono 14 ʻo e vahe. Naʻe talaange ʻe Sēsū ki heʻene kau ako, ʻOua te mou loto moʻua, ka mou tui ki he ʻOtua, pea mo au. ʻOku lahi e ngaahi nofoʻanga he fale ʻo ʻeku Tamai, pea ko ʻeku ʻalu eni ke teuteu hamou nofoʻanga ai. Ka ne ʻikai ke moʻoni ia, naʻe ʻikai te u tala atu ia ʻe au. Pea ka hili ʻeku ʻalu ʻo teuteu homou nofoʻanga, pea te u toe foki mai ʻo ʻave kimoutolu ke tau nofo fakataha. Pea ʻoku mou ʻilo e hala ki he feituʻu ʻoku ou te u ʻalu ki ai. Pea pehē ange ʻe Tōmasi, ʻEiki, ko e feituʻu ʻoku ke te u ʻalu ki ai, ʻoku ʻikai te mau ʻilo ia ʻe kimautolu. Pea ʻe anga fēfē leva haʻamau ʻilo e hala ki ai? Pea tali ange ʻe Sēsū kiate ia, Ko au pē ʻa e hala, mo e moʻoni, mo e moʻui. ʻE ʻikai lava ha taha ʻo haʻu ki he Tamai, ʻo kapau ʻe ʻikai fou ʻiate au. Ko e ongoongolelei tonu ia ʻa e ʻEiki. Kiʻi manatu melie pē kia ʻAinise. Naʻa ku anga pē ʻeku kei siʻi, ma toʻu maʻu mo ʻAnolo. Ka ko homau ʻapi, ko e ongo kaungāʻapi mamae mei fuoloa. Mahino pē ko e ʻapi ʻo ʻEma mo Samisoni Manu, e fāmili Manu. Mo e kiʻi fāmili masiva ne u tupu hake ai, ʻapi ko Pātua. Na fehangahangai pē. Ko e ʻapi ko ē, naʻa ku faʻa mamata ai kia ʻAinise ʻene kei ako ʻi Tonga High School. 60 tupu, mau kei iiki hake, ʻalu hake ki he 70 tupu. Pulia atu leva e ngaahi ʻata. Fānau fefine, fānau tangata, fakaʻofoʻofa. ʻA e fānau ia, Samisoni Manu mo ʻEma, ʻo ʻi ai ʻena fānau ʻo Sēmisi, Lisiate, ʻo Kauamalekama. Pea ko ʻenau fānau fakaʻofoʻofa. Mau mamata maʻu pē ki ai, ʻemau kei iiki, e taʻahine fakaʻofoʻofa, ʻa Lady ʻAinise. Neongo ko e tukuhua, melie lau, ka ko e moʻoni, ne kaihaʻasi ʻe Lord Sevele ʻo na lalanga ai pē hona kiʻi loto fale. Ka ko e taha ia e meʻa ʻoku manumanu melie, tautefito ki he taua Kalisitiane. He ko e ʻuluaki ui ia ʻo ʻAinise, pehē kia Lord Sevele. ʻOku ui he siasi ko e ʻuluaki vokasio ia. He tokua ʻoku fā pē ʻi he fofonga e siasi ʻa e ui makehe ko e vokasio, ke tafe atu ai ʻa e kelesi mo e ivi fai fakamāʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. ʻE muʻomuʻa pē ai ʻa e ui ki he nofo mali. Pea te u lau ʻoku ua atu ai ʻa e ui ko ia pe ko e vokasio ʻo e lakanga fakanofo, ʻoku kau ai e kau faifekau. ʻE lava fēfē ke maʻu e kau faifekau? Taʻe ʻi ai ha fuofua faʻu e fāmili ʻi he fofonga ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku tolu maʻu pē ki he siasi, ʻa ia ʻoku ui leva ko e kau moʻui fuakava. ʻA ia ko e vokasio pe ko e ui ia ki he kau felela, taupoʻou, mo e hā fua e ngaahi kautaha tauhi fuakava. Pea ʻoku fika fā leva ki he fofonga ʻo e siasi ʻa e vokasio pe ko e ui. Kinautolu ia ʻoku taku ko e nofo ʻikai mali. Ui pē faʻahinga ē ko ia. ʻOku kau ai ʻa ʻAnolo. Tapu mo ʻAnolo. ʻOku ʻi ai pē faʻahinga ē ʻoku ui pē ke single ʻi he fofonga ʻo e siasi. Kau foki mai ki he muʻaki vokasio ʻo e faʻēfita ko eni. Naʻa ku hanga pē fanongo mei ʻapi ʻo Samisoni Manu, ʻa e fakatātā e fāmili ko eni. Ko e ongo mai ʻa e ngaahi hiva ʻo e himi, tala e Uēsiliana. Ko e ongo mai ʻa e faifekau, pe ko e taha pē kau tangataʻeiki ʻo e fāmili. ʻA e ongo honau leʻo ko e lotu fakafāmili. ʻE anga ki ai e mamata, tokonaki ko e Sāpate, ko ʻenau fononga ai pē ki Saione, kae fononga atu homau kiʻi ʻapi ʻa kimautolu ki Pasilika. Ko e routine eni pe ko e angamaheni eni ʻo e kiʻi ʻātakai. Ko e kamataʻanga ia hono fatu ʻo e fefine ko eni. ʻOku tau kaunga ki ai he ngaahi tapa kehekehe ʻetau fekaukauʻaki. Hāʻele ai ʻena ʻafifio, meʻa mai houʻeiki. Naʻa tau fanongo ki hono piokalafi. Naʻe toe fakateunga ia ʻe he ʻOtua ke punipuni, fonofono pulu siueli ʻa hono fuofua ui ke ne hoko ko e uaifi, ko e faʻē, ke ne ohi ʻaki e kiʻi fānau, ko eni kuo fakakoloa kinaua, fakamokopuna. Tau fanongo ki hono talanoa, hono fiefiaʻanga ia, ko hono lataʻanga ia, fakaʻosiʻosi ʻene moʻui. He mamata atu, he fakakoloa, he māfimafi ʻo hona loto fale, fānau mo e fakamokopuna. Ko e meʻaʻanga ʻo Lady ʻAinise, ʻi he kapakau pehē tō hema e falelotu, ʻi he fofonga atu mei heni. Ko e taha ʻene ʻata fakaʻofoʻofa, ʻoku fofonga hake maʻu pē ʻa ʻAinise ke fanongo lelei ki he akonaki. Pea ʻoku ou tui fakapapau fanongo pē ki he kau faifekau ko ē. He ʻoku nau teuteu, kapau teuteu ʻenau malanga. Ka ko e taimi ʻoku ou tuʻu ai mei he tuʻunga ko eni ʻoku tokanga maʻu ʻaupito ʻa ʻAinise. Fakamolemole kau faifekau. Ka ʻoku ou tui fakapapau, ko e taha ʻene ngaahi meʻaʻofa fakaʻofoʻofa. ʻAve ai manatu ki he fineʻeiki ko e ka tala lakulaku. Naʻe muʻomuʻa mai pē ki muʻa ʻo ne nofo, ʻo hangē ʻoku fakamahuʻingaʻi ʻe kinautolu naʻe tafoki mai ki he fungavaka ko eni ʻa e folofola māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Ko e faʻē, ko ʻene sio kūnima pehē pē, ʻikai toe pete. Ko ʻene foki ʻo mau ʻapi ko e hivehiva e ngaahi himi ko e Uēsiliana. Naʻe ʻikai ke na mā ke fononga ki muʻa, ko tautolu Katolika, toitoi mui, tōmui mai, pea mā he taimi ʻe taha. ʻOku nau fotu mai ki muʻa ke hā, ke fanongo, ke fakamahuʻingaʻi e folofola. Pea fai ai kiʻi tukuhua ʻoku ou fanongo ki he lau e piokalafi Felia, lea fakamokopuna, Lord Sevele, hangē moʻoni ange loto ʻa ʻAinise. Ka ko e anga pē foki ʻenau vakai ka siʻi fai ʻe Lord Sevele kiʻi tali fakaʻaiʻai. Ka ko hono moʻoni foki ia ʻa e ui ko ē ki he sākalameta ʻoku tau ui he siasi ko e sākalameta matelimonio, ʻa e nofo mali, ke fakakakato ʻaki. He ko e ʻata eni ʻoku ʻikai ke sola ʻaki ʻe kitautolu fungavaka e lotu. ʻA e mali mai siʻi ngaahi faʻē kau fefine ki he fungavaka. Pea hangē ʻoku fakaʻeleʻela ai pē mātuʻa tangata ia. ʻOku ʻi ai ʻeku fāmili tonu, pea ʻikai te u ʻai hingoa atu. Pīkopo, te u toe foki au ki heʻeku siasi. Pea u talaange, ko e hā e ʻuhinga? Ko e fāmili ʻoʻou ia, te u toe momoko au ia. Fakamahuʻingaʻi ʻene ngāue ka ʻikai ke maʻu misa he Sāpate mo e lotu. Ka u siʻi fakaʻaiʻai fakalotolahi. Pea ko eni ʻoku na fononga lelei. Ka ko ʻeku poini ia. Tau maʻu ha talanoa melie. Fefakakakatoʻaki e ngaahi tufakanga, e ngaahi meʻaʻofa. Ko e ʻuhinga ia e mātelemōnio. Ko e ui pē ia e māfimafi. Ko e tokolahi taha ia e siasi. Kiʻi tokosiʻi pē kau faifekau ia, mo e kau moʻui fuakava ʻo e vokasio kehe ko ē naʻa ku talanoa ki ai. Ko e tokolahi taha e sino hā mai ʻo e ʻEiki ʻi māmani. Ko e kāingalotu. Pea tumutumu ai e ui ki he mātelemōnio. Ko hoʻomo fefakakua ki he kātoanga ʻo loto hēvani. Ka ʻoku ʻi heni e kau māʻoniʻoni mo kitautolu. Heni e kau ʻāngelo. ʻOku ʻi heni ʻa kinautolu kuo nau muʻomuʻa atu. Pea ʻoku tataki maʻu pē kitautolu he kolosi, pe ko e fakalea ʻe taha, ʻosi talanoa pē ʻetau ngaahi ouau tapu ki hota ʻuhinga, hota tupuʻanga, ʻa e taumuʻa ʻeta fononga. ʻE tataki mai kitautolu he kolosi. Ko e kolosi ʻoku talanoa ki ai ʻetau ngaahi potu folofola ʻo e ʻaho ko eni. Ko e kolosi ʻe siʻi kaungā Kalisitiane, naʻa tau kātoanga ʻi he ngaahi uike siʻi kuo hili. Pea hangē ko e fakalea e talanoa melie ʻo ʻAinise, naʻe kau fakataha ʻa e tokotaha ko eni mo kitautolu, hū ki he fale tapu ʻi Makulata, ke talaki ai hono fafanga kitautolu e folofola, pea tau vaevae he tēpile fakaʻiukalisia. Ke fakamaama koe mo au, fakaivia, pea tofa ai ʻeta hala fononga. Ko ʻetau kosipeli ia, ne tau fanongoa hono talaki. Naʻe feinga maʻu pē ʻEiki ke ne ngāueʻaki ha fanga kiʻi talanoa faingofua, ha lea ʻe lava ke mahino ki he kakai angamaheni hangē ko koe mo au. Ko e hā ʻene kaveinga ʻene talanoa, ʻene hifo ko ia ʻo tangata? Ko e talanoa ki he kānokato loto hēvani. Ne ngāueʻaki pē fanga kiʻi fakatātā mahino. Fakatātā ki ha kupenga ʻoku lī tahi. Puleʻanga ʻeku Tamai ʻoku hangē ha fuʻu ngoueʻanga vaine. Puleʻanga ʻeku Tamai ʻa loto hēvani, hangē ko ha fanga sipi. Ko e ʻaho ni ʻetau kosipeli pea ʻoku ou tui ko e ʻīmisi ʻoku faingofua kia kitaua ʻi Tonga ni. Talanoa ʻa e ʻEiki, talanoa ʻapi, talanoa ki ha kelekele, kae tau mai ʻapi ki ha kelekele ʻi hēvani. Hēvani ʻoku tau mamaʻo. Ko e Laumālie Maʻataʻatā. Ko e feohiʻanga ʻo e ngaahi laumālie ʻo fakavīkiviki ʻataʻatā. Kae ʻomai he ʻEiki ʻa e kiʻi fakatātā faingofua. Pea ne pehē, te u ʻalu ʻo teuteu ha nofoʻanga. Teuteu ia ke lahi. ʻA ia ko hotau fakamanatu ia siʻi kaungā Kalisitiane. Kuo ʻosi teuteu, ʻosi ʻi ai e ngaahi loki. Ko kitaua pē eni ke ta ngāue fakataha mo hono ivi, hono laumālie fakatoetuʻu naʻa tau kātoangaʻi. Au lele atu ki muli, talanoa mo e kiʻi fāmili ko eni, kuo pehē ake motuʻa fakamolemole ki talanoa fakatuʻa. ʻE Pikopo, te u lele atu ki Tonga, ʻoku ʻi ai ʻeku fuʻu konga ʻapi, ʻe u langa ai e ngaahi loki pea ʻai ke nofo totongi, pea ngaohi ia ke lahi, he kuo mau ʻosi mai mautolu ki muli. Pehē ake ki motuʻa ʻe taha naʻe kau he talanoa, te u puka atu au haku loki ai. Puka kei mamaʻo pē. Pea vēkeveke motuʻa naʻa ne fai e talanoa, ʻio, mo hai, te ʻi ai ha ke ʻi ai hano loki ke foki pē eni, ʻe maʻu ko eni e lulu mo e kiʻi silini tāpuaki ko eni. Pea ko e pikopo eni ʻoku ou fakahā, te u ʻalu ʻo langa, he ko homau kelekele, ʻoku tuʻu hangē ko e ngaahi kelekele. ʻOsi kakai ki muli, kakai ki ʻaho langa, te u ʻalu ʻo langa. Kae puka e kau fanongo, ʻai mai haku loki ʻaku, ʻai mai, te mau totongi atu ki muʻa. Kiʻi talanoa fakatuʻa. Kae ʻomai ki heʻetau kosipeli. Ko e faingofua taha eni ʻa e maʻu e ʻEiki. Te u ʻalu ʻo teuteu ha ngaahi loki. Pea kuo ʻosi totongi e leni ia. ʻOsi matuaʻi ʻe au. ʻOsi huhuʻi homou pōpula ʻe angahala. Ko e ʻuhinga e ngaahi talanoa e Uike Tapu kuo tau situʻa ki ai. Kuo ne pekia ʻi he kolosi, ka ne toe fakatau mai mo kitautolu e ngaahi loki ʻo loto hēvani naʻe faʻa talanoa ki ai. Ko ʻene ʻomai ia ki he ʻaho ʻetau fakaʻekeʻeka folau, ʻe fai ʻetau fakaʻapaʻapa fakaʻosi ki he siʻi ʻAinise. Tuku muʻa ke talanoa leva e toenga e ngaahi ouau e siasi. Ko e taha e ouau fakamāvae, ʻosi ko ia e kōmuniō. Hangē ha tau lea tuku ia ki he pekia. Ke taki koe ʻe he kau ʻāngelo ki he fatafata ʻo ʻEpalahame. Pea fakafetaulaki mai kiate koe e kau maletile. Taki koe ki he kolo tapu, ki he Selusalema foʻou mo taʻengata. ʻAinise, folau ā. Kae tuku hangē ko Pio Kalafi, folau. Naʻe pehē hono talēniti, naʻe pehē hono ngaahi tufakanga. Naʻa ne feinga maʻu pē ke ne fakaʻaonga lelei, kae tēpū, ʻo hangē ko e ngaahi folofola kae ʻumaʻā ʻa e talanoa melie hono Pio Kalafi. Ko e fefine naʻe fonu ʻi he ʻofa, fonu ʻi he fiefia. Pea naʻe kamata pē hono loto fale, fakafōtunga atu ʻa e ngaahi lelei naʻe fakateunga ʻaki ʻe he ʻOtua kiate ia. Ka ke folau ā, ka mau nofo atu ʻo muimui ʻi he tui, kae ʻumaʻā hono toutou muia mo hono talaki e folofola ʻi taimi ʻo e tēpile fakaʻiukalisia. Naʻa maʻu ai haʻo nofoʻanga ʻi he taumafaʻanga ʻo e puleʻanga fakahēvani ʻoku taʻengata. Ke tāpuekina kitautolu ʻe he folofola māʻoniʻoni ʻa hotau ʻEiki. ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakafetaʻi ki hoʻo ʻAfio, koeʻuhi ko e ngaahi meʻaʻofa, ngaahi lelei kuo ke fakaʻinasi ʻaki ʻa e tangata, pea ke finangalo makehe ai ke hoko ʻa e ui ʻo e mātelemoniō, ko e konga ia e fakamoʻoni ʻi taimi, ʻi he ngaahi tāpuaki mo e lelei ʻa e ʻAfiona naʻa ke fakakoloa ʻaki ʻemau ngaahi moʻui ni. Hangai fofonga mai ka ke tali pea ke fanongoa ʻa e lotu ʻoku fakalea atu ki he ʻAfiona ʻi he tui. ʻEiki ē, tali muʻa ʻemau kole ni. Ke tau hūfekina muʻa ʻa e kāinga pekia kotoa, pea mo kinautolu ʻoku nau tauʻaki. Fakatauange ko hono fakakakato ʻo e melino mo e nonga ʻa e ʻOtua, ʻe ke fakaʻinasi ʻaki ʻa e tokotaha kotoa pē ʻo ʻene fānau. ʻEiki ē, tali mai muʻa ʻemau kole ni. Fakatauange, ʻEiki, ke mau lava ʻo maʻu ʻi he meʻaʻofa ʻo e loʻimata ha langolango ki he ngaahi ʻofa kuo fai ʻe he Tamai maʻa kimautolu. ʻEiki ē, tali mai muʻa ʻemau kole ni. Fakatauange ko e laka ko eni ʻa ʻAinise Kilinanivoni Sevele, mei taimi ki he moʻui fakaʻitāniti, ʻe hoko ʻa Sēsū ko hono kaungāmeʻa mo e kaungāfononga. ʻEiki, tali mai muʻa ʻemau kole ni. Fakatauange ʻEiki, ko e mamahi ʻoku tofanga ai homau loto, ʻe lava pē ke nau toe fakafaingamālieʻi kimautolu, ke mau toe ongoʻi pē ʻa e faingataʻa mo e mamahi, fiefia mo e mavava. ʻEiki, tali mai muʻa ʻemau kole ni. Ke tau hūfia e kāinga mo e ngaahi maheni ʻoku nau tengihia he māvae mo e mamahi kuo hoko. Tauange ʻe hoko ʻetau kaungā tui, ʻamanaki mo e ʻofa, ko ha vai kauʻaki mo fakanonga kiate kinautolu. ʻEiki, tali mai muʻa ʻemau kole ni. Fānau fakaongo atu ʻa ʻenau fakatangi ki hoʻo ʻAfio ʻi he tui. ʻAfio mai ki he ngaahi fakaʻamu ʻoku kei lilo pē ʻi homau ngaahi loto, ka ko e ʻAfiona ʻoku tokaimaʻananga. Kole kotoa e ngaahi fiemaʻu ni, huafa ʻo Sēsū Kalisito ko homau ʻEiki. Mo kole kāinga koeʻuhi ke hōifua e finangalo ʻo e ʻOtua Māfimafi ko ʻetau Tamai ʻi heʻetau feilaulau ni. ʻEiki ē, ke ke tali lelei ʻa e feilaulau ʻoku mau momoi atu koeʻuhi ko ʻemau hūfekina atu hoʻo kaunanga ko ʻAinise, foaki ange kiate ia ke ne ʻinasi ʻi he fonua ʻo e moʻui, pea ke angaʻofa ʻo tuku mai hamau faingamālie ke mau toe kau fakataha ʻi ha ʻaho ʻo e fiefia mo e kau māʻoniʻoni, ʻia Sēsū Kalisito ko homau ʻEiki. Aʻu ke ʻafio ai pē ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. ʻEiki, ʻaki homou loto. Ke tau fai ha fakafetaʻi ki he ʻEiki ko hotau ʻOtua. ʻIo Tamai Māfimafi mo moʻui taʻengata, ʻoku mau fai lelei maʻu ai pē mei he ngaahi feituʻu kotoa, fai ʻa e fakamālō ki he ʻAfiona ʻo tuʻunga ʻia Sēsū Kalisito ko homau ʻEiki. ʻIate ia naʻa ne toetuʻu mei he mate, ne mafoa mei ai ʻemau ʻamanaki ki ha toetuʻu, pea ko e mamahi ʻo e mate kuo liliu ia ki ha talaʻofa ʻoku fakafiefia ʻo e moʻui taʻengata. ʻEiki ē, ki hoʻo kakai faitōnunga ko e moʻui ʻoku liliu pē, ka ʻoku ʻikai ke fakangata ia. Pea ka tokoto hifo homau sino ki homau nofoʻanga ʻi māmani ke mate, ʻoku mau maʻu leva ha nofoʻanga taʻengata ʻi hēvani na. Pea ko ia ai fakataha mo e kotoa e kau hiva ʻa e kau ʻāngelo ʻo e langi, mau talaki ai pē ho langilangi mo mau fakataha mo kinautolu ʻi he hiva ʻo e vikia, ʻo mau pehē maʻu pē. Ki he ʻoku koe pē ʻa e fungani māʻoniʻoni, pea ʻoku koe pē foki ʻa e puhaʻanga ʻo e māʻoniʻoni fua pē. Ko ia ai ʻoku mau tau tāpuekina ai kiate koe ke ke ʻafeitaulalo ka ke fakamāʻoniʻoniʻi ʻa e ngaahi meʻaʻofa ni ʻaki pē ivi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, koeʻuhi kae hoko ia ko e sino mo e taʻataʻa ʻo homau ʻEiki ko Sēsū Kalisitō. Ko e meʻatokoni fakalaumālie eni maʻamautolu. ʻI he pō mo e ʻaki ʻo ʻene pekia naʻa ne toʻo ai ʻa e mā ʻo ne fakafetaʻi pea ne toki pakipaki, tufaki ia ki heʻene kau ākonga mo ne pehē: Mou toʻo eni pea mou kai kātoa ai. Ko hoku sino eni, ʻa ia ʻe tukuange koeʻuhi ko kimoutolu. ʻI he hili pē ʻenau taumafa, naʻa ne toe toʻo foki mo e ipu, ne toe fakafetaʻi ai pē, pea ne toki ʻoange ki heʻene kau ākonga mo ne pehē: Mou toʻo foki mo eni pea mou inu kātoa mei ai. Ko e ipu eni ʻa hoku toto, ko e toto ia ʻo e fuakava foʻou ʻa e lauikuonga pea taʻengata, pea lilingi foki ia koeʻuhi ko kimoutolu mo e kakai kotoa pē, kae fakamolemoleʻi ai ʻa e angahala. Mou fai eni ko hoku fakamanatu. Ko e misiteli eni ʻo e tui. ʻEiki ē, ʻoku mau fakamanatu ai pē pekia mo e toetuʻu ʻa ho ʻAlo, pea ko ia ʻoku tuʻunga ai ʻemau momoʻi ʻaki eni ki he ʻAfiona ʻa e mā ʻo e moʻui pea mo e ipu foki ʻo e huhuʻi taʻengata, ʻio, ʻoku mau toe fakafetaʻi foki kiate koe. Koeʻuhi ko e afeitaulalo ʻa e ʻAfiona, tuku mai ke mau ʻunuʻunu atu ke fai hotau tauhi ʻi he lotolotonga ʻo ho ʻAo, ʻEiki. ʻOku mau toe kole mamahi atu foki ke lotolotoʻi ʻiate kimautolu ʻa e uouangataha, tuʻunga ʻi he ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, telia ʻa e sino mo e taʻataʻa ʻo Kalisito, kuo ʻamanekina ke mau kaungā tali fakataha. ʻEiki, ke hanga ʻe he konga hifo muʻa ki ho siasi ʻa e lolotonga mafola atu ʻi he funga ʻo māmani, koeʻuhi ke tupulekina ai pē ʻa e feʻofoʻofani ʻi hono kakai, pehē ki homau Tuʻi Tapu Falakiko, pea mo homau ʻEiki ʻEpikopō Katinali Mafi, Faʻahinga Tapu mo e kau moʻui fuakava hono kotoa. ʻEiki, ke ke ʻafioʻi ange muʻa ʻa hoʻo kaunanga ko eni, Lady ʻAinise Sevele, ʻa ia kuo ke ui ki ai ke ne hiki atu mei māmani. Ke tuku muʻa kiate ia ʻo hangē naʻa ne kaungā mamahi mo ho ʻAlo ʻi heʻene pekia, tauange foki ke ne toe fakataha mo ia ʻi heʻene toetuʻu. ʻEiki, ke ke afeitaulalo ange muʻa ki homau kāinga ko ē kuo nau toki mālōlō mo e ʻamanaki ki ha toetuʻu, kaeʻumaʻā e kāinga pekia fuape, koeʻuhi ke nau mātā ai ʻa e hulungia ʻo ho fofonga. Afeitaulalo mai muʻa kiate kimautolu ni hono kotoa, koeʻuhi ke mau kaungā maʻu ai ʻa e moʻui taʻengata, fakataha mo Malia ko e faʻē tāupoʻou ʻa e ʻOtua, Sangato Sosefo ko hono hoa, mo e kau ʻaposetolo monūʻia, kaeʻumaʻā e kau māʻoniʻoni fuape, ne nau fakahōifua ʻi he ʻAfiona ʻi lalo ni, mau fakavīkivikiʻi ai koe, pea mo tuku kolōlia ki ho ʻAfio, tuʻunga ʻi ho ʻAlo ko Sēsū Kalisito. Koeʻuhi ko Sēsū Kalisito, fakataha mo ʻEne ʻAfio, pea tuʻunga foki ʻiate ia, ʻoku fai ʻaki eni ʻa e kiate koe, ʻOtua ko e Tamai Māfimafi, fakataha mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa e lāngilangi mo e kolōlia fakaʻaufuli, ʻo taʻengata pea taʻengata. Ke tau kole leva ke hoko mai ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻo hangē ko ia ko hono fakahinohino kitautolu ʻe Sēsū. ʻEiki, ʻemau Tamai ʻi hēvani, tapu ho huafa, hoko mai ho puleʻanga, Fai ho finangalo ʻi māmani, hangē ko ia ʻi hēvani. Foaki mai he ʻaho ni haʻamau meʻakai fakaʻaho. Fakamolemole ʻemau ngaahi angahala, ʻo hangē ko ʻemau fakamolemole ʻa kinautolu ʻoku faihala mai kiate kimautolu. ʻOua naʻa ke tuku ʻa kimautolu ke mau hinga ki he fakatauvele, ka ke fakahaofi ʻa kimautolu mei he kovi. ʻEiki ē, ʻoku mau tangi atu, fakahaofi kimautolu mei he ngaahi kovi fua pē. Fakafeitaulalo ke tō ʻa e melino ʻi he lotolotonga homau ngaahi ʻaho, pea tuʻunga ʻi he tokoni mai ʻo hoʻo ʻaloʻofa, tauange ke mau nofo tauʻatāina mei he angahala mo e faingataʻaʻia fua pē, ka mau nofo ʻo talifaki ʻa e toe hāʻele mai homau Fakamoʻui, Sēsū Kalaisi. He ʻoku ʻoʻou ʻa e pule, mo e mālohi, mo e lāngilangi ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻEiki Sēsū Kalaisi, naʻa ke folofola ki hoʻo kau ʻaposetolo ʻo ke pehē, ʻOku ou ʻoatu maʻamoutolu ʻa e melino, ko haʻaku ia melino ʻoku ou foaki atu maʻamoutolu. ʻOua naʻa ke sio ki heʻemau ngaahi angahala, ka ki he tui ʻa e Siasi. Pea ke tuku mai maʻamautolu hoʻo melino mo e uouangata ʻo ho puleʻanga, ʻa ē ʻoku ke ʻafio ai pea ke pule ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĀmeni. Tauange ke toka maʻu ai pē ʻiate kimoutolu ʻa e fiemālie ʻa e ʻEiki. Pea ke ne ʻafio pē ʻiate koe. Ke tau fefoakiʻaki ʻa e melino ʻa Kalaisi. Ko eni ʻa e Lami ʻa e ʻOtua kuo ne fua ʻo ʻave ʻa e angahala ʻa māmani. Monūʻia ʻa kinautolu kuo fakaafe ki he kātoanga ʻo e ʻAlo ʻo e ʻOtua. ʻEiki, ʻikai ke u taau ke ke hāʻele mai kiate au. Folofola mai pē pea moʻui ʻa e laumālie. Ko e tala mei he fakataliʻi e lotu. Pea hake ke tau fakafetaʻi fakaʻosi. ʻEiki ē, ʻoku mau fakatauange ko e vahevahe ko eni ʻo e sākalameta ʻo hēvani mo ʻene folofola, ʻe ikunaʻi ai maʻa e faʻē fita ni ʻa e fiemālie mo e maama taʻengata, ʻe mo tokateu ai kimautolu ko eni kei moʻui, ʻe mau ʻinasi fakataha mo ia ʻi ha ʻaho ʻi he langilangi ʻo hēvani na. Mau kole ai pē eni he huafa ʻo Sēsū Kalisito ko homau ʻEiki. Kātaki ke mou hifo ki lalo. Tau takitaha fononga ʻi he fonongaʻanga ʻo e moʻui, ke tau takitaha fai muʻa ʻene tatau ʻo e kaunanga ni, faʻē fita ni, ʻAinise Sevele. Fakatauange ko ʻetau fakamāvae ʻe hā ʻi heʻetau ʻofa kiate ia, pea ke ne fakamaʻamaʻaʻi hotau mamahi, ka ne fakakaukauaʻi ʻetau tuʻamelie ʻi he tui, ʻe ʻi ai ha ʻaho ʻe taha ke tau feʻiloaki mo ia, fiefia ʻi he hanga ʻe he ʻofa mo e fai manavaʻofa ʻa Kalisito ʻo ikunaʻi ʻa e meʻa kotoa, ʻio, pea mo mate te ne fakaʻauha mo ia. Mou ō mai kau māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua ʻo tokoniʻi ia, mou ō mai kau ʻāngelo ʻa e ʻEiki ʻo fakafetaulakiʻi ia. Tauange mo Kalisito ʻa ē kuo ne ui koe ke ne ʻave koe kiate ia pē. Tauange ke taki koe ʻe he kau ʻāngelo ki he fatafata ʻo ʻEpalahame. ʻEiki ē, tukuange kiate ia ʻa e fiemālie taʻengata, pea ke ne hulungia ʻi ho maama ʻo taʻengata. Tau lotu. ʻAlā Tamai, mau foaki atu homau tokotaha ni ki ho toʻukupu nima, mau loto tōnunga fakataha mo kinautolu kuo nau pekia ʻia Kalisito, ke ne toe tuʻu hake ʻi he ʻaho fakamui ʻo fakataha ai pē mo Kalisito ʻo taʻengata. ʻOku mau fakafetaʻi ki hoʻo ʻAfio koeʻuhi ko e tāpuaki kuo ke ʻomai ki homau tokotaha ko eni, lolotonga ʻene moʻui ʻi lalo ni, ke fakafehāhāʻaki ai ʻa e anga hoʻo tauhi fakaetamai kiate kimautolu, pea maʻa foki ʻemau kaungāmeʻa mo e kau māʻoniʻoni ʻia Kalisito. ʻEiki ē, fofonga hifo ki heʻemau kole ni pea ke tali fiefia homau tokotaha ni ki Palataisi, pea ke tokoni ai kimautolu ke mau lava fefakanonganongaʻaki ʻi lalo ni ʻa e loto maʻu ʻemau tui, kae ʻoua kuo mau toe fakataha mo homau tokotaha ni ʻo taʻengata. Mau kole ni ʻia Kalisito ko homau ʻEiki. ʻĀmeni. ʻOua ke taki koe ʻe he kau ʻāngelo ki Palataisi, pe ke fakafetaulaki mai kiate koe ʻe he kau maletile. Taki koe ki he kolo tapu, ki Selusalema foʻou, pea mo taʻengata. ʻĀmeni. Ako leva ʻetau kiʻi himi fakamāvae kia ʻAinise, pea tau toki fakaʻele pē ki hono telioʻanga. Konga fakaʻosi ʻetau ouau, tāpuekina e faʻitoka fonualoto foʻou, ke te lio ai ʻAinise. Ke tau lotu. ʻEiki Sēsū Kalisito, lolotonga hoʻo ʻepa ʻi he fonualoto ʻaho ʻe tolu, naʻa ke fakatoputapui ʻa e ngaahi fonualoto kinautolu ko ē ʻoku nau tui kiate koe. Neongo ʻoku tākoto pē ʻi he kelekele honau sino, ka ʻoku nau falala te nau toe tuʻu hake ʻo hangē ko hoʻo toe tuʻu hake. Ke tuku mai ki homau tokotaha ni, ʻAinise Sevele, ke ne toka fiemālie he fonualoto ni, ʻo aʻu ki he ʻaho te ke toe hāʻele mai ai ʻa koe, ko e toetuʻu mo e moʻui. ʻo fokotuʻu hake ia ʻi he kolōlia. Tauange ʻEiki Sēsū, ke ne mātā e malama ʻo fofonga ʻi he puleʻanga ko ē ʻoku ke ʻafio ai ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĀmeni. Pea ke fakamolemole ʻemau ngaahi angahala, ʻo hangē ko ʻemau fakamolemole ʻa kinautolu ʻoku faihala mai kiate kimautolu. Pea ʻoua naʻa ke tuku kimautolu ʻi he mahuʻinga ʻi ha fakatau. Koeʻuhi kuo ui ʻe he ʻOtua Māfimafi hotau tokotaha ko eni, hiki atu mei he maama ko eni kiate ia, ʻoku tau tuku leva hono sino ki he kelekele pē ko ē naʻe ngaohiʻaki ia. Ko kitautolu ko e efu pē, kuo pau ke tau toe liliu pē ko e efu. Ko Kilisitō pē ʻa e tokotaha naʻe fokotuʻu hake mei he mate, pea ʻoku tau ʻiloʻi fakapapau te ne toe fokotuʻu hake hotau sino hala mate ni ke tau fakatatau kiate ia hono langilangi. Tau foaki atu ʻa hotau tokotaha ni ki he ʻEiki, tauange ke tali ʻe he ʻEiki ki heʻene melino, ke fokotuʻu hake hono sino ʻi he anga fakamoʻui. ʻOku mau kole eni ʻia Kilisitō ko homau ʻEiki. ʻĀmeni. ʻI he tei pekia hotau ʻEiki ʻi he kolosi, naʻa ne foaki ʻa ʻene faʻē ke faʻē ʻaki e siasi, pea ko ʻetau faʻē ia. Tau kole ʻene hūfaki maʻa ʻAinise kae ʻumaʻā siʻi kāinga kotoa ʻoku nau tatoka ʻi Kalevaliō ni. Siʻoto ʻofa Malia, ʻoku ke moʻua ʻi he kalasi, ʻiate koe ʻa e ʻEiki, monūʻia koe ʻi he fefine fua pē, pea ko e tāpuekina ʻo e fua ʻo ho manava ko Sēsū. Sangata Malia, ko e Faʻē ʻa e ʻOtua, hūfia kimautolu angahala ʻi he ʻaho ni, mo e ʻaho foki ʻemau mate. ʻĀmeni. Kolōlia ki he Tamai, pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻIo, tauange ke hangē ko hono kolōlia ʻi muʻa, mo hono kolōlia ʻi he ʻaho ni, mo e ʻaho kotoa pē taʻengata. ʻĀmeni. Ke tau telio leva. ʻAi ke heka ia ki hono telioʻanga, pea tau toki fakaʻosi e kiʻi konga siʻi ʻo e ouau. Mafu toputapu ʻo Sēsū. Mafu toputapu ʻo Sēsū. Mafu toputapu ʻo Sēsū. Malia, hūfanga ko e kakai angahala. Sangata ko Sosefo. Sangata Fositina. Sangata Petelo Sanele. ʻEiki ē, ke ke ʻaloʻofa mai. Ke ʻaloʻofa ki he laumālie ʻo ʻAinise mo e kāinga kotoa kuo nau pekia, ke nau maʻu ʻa e fiemālie. Ke tapu ʻa e huafa ʻo e ʻEiki. He ko e huafa pē ʻEiki ʻoku ne fai tokonia kitautolu. Pea ke hifo mai e tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi, ko e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ke maʻu ai e fiemālie, pea mo ʻofa mo tauhi ai pē ki he ʻEiki. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he Taʻahine Pilinisesi Pule, Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Tapu ki he ʻEiki Nōpele Tuita, Nōpele Nuku, Tuʻi ʻAteiho mo e houʻeiki e fonua. Tapu ki he ʻEiki Palēmia Leʻoleʻo ʻo Tonga. Tapu ki he Tangataʻeiki Katinale, kau pātele, mo haʻa lotu. Tapu atu Maʻu Kilikili, Fatongia Loto Tonga, Haʻa Matāpule. Tapu ki he siasi. Pea ke ʻoatu e fakatapu ki he kāinga ʻofa kotoa pē ʻoku tau kau fakataha he ʻaho ni. ʻAtā ke hao atu he kiʻi pōpao e motuʻa mei motu. Fakatulou mo e kelekele ʻeiki ʻo Takalaua. Kae fakahoko atu e fatongia. Fakafofongaʻi atu ʻUlumotuʻa, Lord Sevele, fāmili mo e fānau. Ke ʻoatu ha fakamālō. Ko e tumutumu ia ʻo e fiefia ʻo e ʻaho ni, pea ʻikai hala ia ke u pehē kuo mau haka ʻi he langi kuo tau, ʻe kuo tau e langi he ʻaho ni. Fiefia ai e kiʻi fāmili taʻeʻiloa mo māʻulalo ko eni. ʻE kuo afe fakahauē ʻa Tupou he hala tuku Tonga. Ke kau fakataha mo e Taʻahine Pilinisesi Pule, houʻeiki e fonua, tangataʻeiki Katinali, mo e kāinga, ʻi hono fakahekeheka ʻo e kaunanga ko eni. ʻOku mau fiefia ai he ʻaho ni, mo e fakatauange pē ki he ʻOtua Māfimafi ke kei taumalingi mai e monūʻia ʻi he fale ʻo Tupou, pea mo e tataki ʻoku fai ʻi he kiʻi fonua ko Tonga. Fakamālō atu, Taʻahine Pilinisesi Pule. Meʻa mai, kae ʻumaʻā toutou afea homau kiʻi ʻapi masiva, ngaahi ʻaho kuo maliu atu. Fakahoko e ngaahi maʻuʻanga kelesi mo e fakafetaʻi. ʻIkai puli pe unga, mau laveʻi, pau pē ʻene tōnunga. Fakahoko fatongia e fili motuʻa ni ki he feituʻu na. ʻE ʻikai loto ke tō lalo haʻo meʻa. ʻA pē haʻo meʻa, nima mo vaʻe, fakahoko ia ke lelei taha. Tatau mai e ʻaho ni, hoko atu ia ki he kauvai ko ē, hoko atu ai e fakahoko fatongia. Pehē foki ʻoku fie fakamālō heni kia Fakafanua. Fale ʻo Fakafanua. Tali lelei. Talu e takaifala mai kaunanga ni kia Lord Sevele pea hangē ko e lea ʻoku taka. Ko e hiki, naʻe hiki mo e faliki mo e meʻa kotoa ki heni. Pea nau tali lelei ke fakahoko fatongia mo fepoupouaki. Fakahoko fatongia ʻi fāmili, siasi, mo e fuʻu fonua hau ko eni. Fakaʻofoʻofa pea masani, hono meʻa kotoa, ʻikai ke hala, pehē ki hono kakai, nau fakaʻofoʻofa. Pea ko ʻemau fakafetaʻi ia mo e fakahoko fatongia, aʻu pē ki he ngataʻanga. ʻIkai toe fai foki ia. Kelekele ʻaki ai pē hala tuku Tonga. Pehē fakamālō atu, houʻeiki nōpele, ʻEiki Palēmia Leʻoleʻo, ʻEiki Palesiteni Siasi Uēsiliana, Tuʻi Fakamaau Lahi Leʻoleʻo, Kuo mou meʻa mai, tau kau fakataha he ʻaho ni, ʻoatu e fakamālō. Fakamālō atu, tangataʻeiki Katinali, kau maʻa e kau pātele, mo e siasi, tō fatongia kotoa pē, kau maʻa e fakahoko e malanga fakaʻeiki, ʻaho ko eni, fakahekeheka ʻaki e kaunanga ni. Mau maʻu tala ai pē mo e akonaki, toʻotoʻo ia he fonongaʻanga, fakafetaʻi ai. Pea ke aʻu atu ai fakamālō kimoutolu kotoa pē kuo tapa mai. ʻI he tapa kotoa pē. Fāmili, kāinga, ngaahi maheni, kaungā ngāue, kaungā ako. Ko e tapa kotoa pē. Kuo mou ʻofa mai, kuo mou meʻa mai, ke tau kau fakataha he ʻaho ni, ʻi hono fakahekeheka kaunanga tōnunga ko eni, ʻi he fāmili, siasi, mo e fonua. Kuo lava ʻaho, pea kuo liuaki e hāʻele ʻa Tupou ki Palasi, ne meʻa atu pē mo e Taʻahine Pilinisesi Pule. Lava kakato ia e fatongia ʻo e ʻaho ni. Fakatauange ki he ʻOtua, ke ne kei foaki atu ʻene kelesi mo ha ivi ki he ngaahi fatongia kotoa pē ʻoku hanganaki mai. Tatau atu hē, tuʻa ʻofa atu. Fakamolemole pē kāinga ʻofa. ʻI he tafaʻaki fakatonga, ʻoku ʻi ai e meʻa lele ai, ke mou fou atu pē muʻa ai. Ke kiʻi foʻi papanaki ai ke mou toʻotoʻo ki haʻamou Sāpate. Mālō. Sēsū.